Buat kamu pengguna motor matic Honda kayak Beat, Scoopy, atau Vario, wajib banget tahu produk ini. Ini dia paket lengkap perawatan motor matic AHM Oil MPX2 dan AHM Gear Oil. MPX2 ini berfungsi melindungi mesin biar tetap halus, nggak cepat panas, dan irit bensin. Sedangkan oli gardannya bantu jaga putaran roda belakang biar halus dan awet. Jadi nggak perlu beli terpisah satu paket, udah lengkap buat ganti oli motor kamu. Harga di bawah 50.000 sudah dapat satu paket oli. Dan yang paling penting, ini oli asli AHM 10W30, bukan abal-abal ya. Langsung aja klik keranjang kuning di bawah buat dapetin paket lengkap ini sebelum kehabisan. Kalau kamu udah pernah pakai oli ini, tulis di komentar gimana hasilnya. Jangan lupa follow, favoritkan video ini, dan share ke teman kamu yang motornya udah waktunya ganti oli. Paket lengkap oli motor matic mesin halus tarikan enteng lebih irit, klik keranjang kuning sekarang.